Nyan mantong berarti teungoh tanyoe hamil, peureulée aneuëk teuh beutari, peue surat beuseuring tabaca? Meunyoe teungoh hamil, aneuëk teuh beutari, peue surat? Ya, beutôi, surat Yusuf jeuet teupeue. Meuri, meuri le tari lam gampông nyoe. Beutôi. Watée teungoh hamil teuh, tanyoe beuseuring tabaca surat Yusuf, aneuëk teuh nyak göt. Cuma na sidroe dua hana seutari teuh, bék dot mak, teuh habéh dakwah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ka pintoe siat. Awai that kawoe lagoe. Jeuet han tawoe. Teungku nyan geupeugah nyoe, meunyoe geutanyoe teungoh hamil, meunyoe peureulée ta aneuëk beutari, beuseuring tabaca surat Yusuf. Mak. Sang droe teungoh hamil keu lôn meusigoe sang tam-tom neubaca surat Yusuf, ha? Neukalon kulét lôn ka lagée punggong kanot itam. Neueu lôn ka lagée boh gadong i. Geukheun lé mai kon hai neuk hai, watée proses nyan maté lampu. Pih peugah maté lampu. Geukheun lé ayah, "Peue, peue, peue nyoe, peue jih? Drak sabe beurokon di teungoh hamil, sabe-sabe kah ngidam, sabe-sabe kah ngidam." Lôn woe Sigli telepon, "Abang, abang, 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 pat neuh, Bang?" Ilôn pat di Sigli, "Peue?" "Sinyak grok-grok lam pruet grah, neubloe ié beuh, kupi sangor preso." Kupuwoe keu ma kah keu jeuet, ka itam kah keu jeuet kupi sabe. Nyan geubela. Óh lheueh nyan meunyoe geutanyoe peureulée aneuëk teuh beulincah beugarang, peue surat beuseuring tabaca? Yaitu surat Yasin. Bék aneuëk teuh papa yai dong tahe teukeudi troh iték rok-rok lam geureupôh iték, ai teupeue keu pi, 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 pi. Tateupeue-teupeue aneuëk nyan ka lam geureupôh iték, "Ma, neucok lôn!" Nyan ban teungeut aneuëk teuh. Aneuëk teuh nyan peukeuru lam gampông. Watée eu lé gob, "Kajak bloe sangak sak 5 ribée lé." Ijak u keudè jak bloe sangak, neubi sangak 5 ribée. Geulet lé ureuëng keudè, "Sangak peue, sangak ayah keuh?" Geutiep ayah iwoe, jak woe, "Bang, bang, hana sangak." "Kajak bloe raheueng lé." Iriwang lom jak bloe raheueng. "Bang, neubi raheueng." "Raheueng keuh geutieng meujampok." Nyan ban maka beuseuring tabaca surat ya. Leubeh-leubeh aneuëk uroe nyoe, aneuëk-aneuëk peuté tingat-tingat PUBG nyoe na nyang ka pungo ureuëng cara meutuwah daerah Aceh Utara beuh. Gara-gara game PUBG, gara-gara game prang nyan uroe nyoe. Idroe kutreun bak keudè kupi lagée nyoe, ka timbak, rab keuneuk pike soe timbak droe, padahai awaknyan. Iduek nam lapan ni. Nyan game PUBG nyan nyang paleng bahaya, game PUBG bak jiseutôt level 10. Hai. Bék watée klik aneuëk, P. P dijaweueb. Uroe nyoe dum-dum aneuëk-aneuëk hai tem lé jak beuet. Uroe nyoe kadang i rumoh gadôh, tapi kadang ideh likot keudè wifi gob. Uroe nyoe game PUBG nyang paleng parah bak na level. Dan apabila ék tameu'en level 10 watée, nyan beurati ka na pornografi, ka talét ureuëng inong ngon luweue kolor. Teungoh geuplueng kak nyan, na geureudang bak geureudang biku raya. Timbak nyan laloe uroe nyoe. Hai, soe keuneuk ukeue nyoe peutima agama Allah? Meunyoe uroe nyoe dum awaknyan uroe nyoe ka abéh teulena deungon game-game nyang teungoh Yahudi peugah, soe keuneuk baca doa keu teungoh? Hai, ka jeuet tarék api cara meutuwah keu aneuëk nyoe. Gohlom watée jok HP bék jok barangkaho. Nyan meunyoe teumeung meu'en level 10 singoh paki. Takot singoh aneuëk nyan jeuet yaitu keu aneuëk nyang sangat ganah. Abéh kaméng jipeurkosa paki. Nyan uroe nyoe nyang ka pungo nyan kok sayang dupoe timbak. Thiu, thiu, mamai teuh iek timbak. Thiu. Preh-preh meunyoe hana neupinah singoh keunoe-keunoe troh. Kamoe neuk awai na cit game, tapi hana saban lagée game wak droe keuh. Kamoe jameun na cit level, tapi level kamoe hana saban lagée droe keuh. Kamoe beurokon meutimbak ureuëng cit. Poh-poh 6 meu'en atawa poh-poh 4 kamoe lheueh seumayang asa. Mucok beudé, putra beudé kamoe bak siren beudé. Idawot likot geureupôh. Si Joy ka inuep. Nah, ilôn beudé sabe ngon trieng. Man poh teungoh 6 na troh level. Soe level nèk ku. Pat geulevel bak geupunyueng geuinong level. Ka jeuet woe, ka jeuet woe, jak manoe jak beuet. Ka jeuet aneuk awai ngon di jinoe beda. Di kamoe neuk na cit game awai tapi siat sagai. Kadang-kadang teungoh buleuen peungeuh meu'en game cit meucang kamoe cang keuceubet. Cang keuceubet keumilu keumilet tampôk mé seuleubukah pet. Nyang keunong pet kamoe jameun ka payah pet. Cah, wah, ihé, empeuk. Peujeuet peugah haba ihé peuet nèk peurunoe meunan bahasa kamoe. Até kadang pajoh bu, geuhôi kon sinyak, inyak, inyak, no, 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 pajoh bu, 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 le, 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 bu, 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 pajoh. Meung blaih thon kamoe mantong, kon lé sinyak, inyak, inyak, keu inyak. Meunyoe jak bloe, bo, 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 bo. Bo, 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 bo. Maka uroe jinoe bèk lé ubah aju aneuk. Peurunoe ju bahasa-bahasa beujeulaih, meunyoe bloe-bloe, nyak deungoe lé aneuk. Bèk sinyak, inyak, inyak. Inoe peurunoe bahasa Indonesia laju. "Sini, Nak, ke dapur dulu ambil piring ya, habis makan langsung ke tunbrus ya," neupeurunoe. Atau kadang-kadang hawa neubahasa-bahasa Cina, jeuet cit peurunoe keu aneuk. "Sini, Neuk, ke dapur ambil sendok, sansya mangkok haya." Nyan bahasa Cina. Hai peureulèe hai meurunoe bahasa Indonesia. Ini baroesa teuh konflik kiban meuramah ureueng. Hana daerah kamoe di teuk rumoh sikula. Di teuk rumoh sikula, meutroh teureyo, hôi jak bak keudè kupi. "Hei, siapa bakar sekolah ini?" Abang bakar deungon jép kupi. "Saya bakar." "Kau yang bakar? Mari kau!" Geujak abang bakar. "Benarkah kau bakar?" "Benar, Pak, saya bakar." Padahai gobnyan nan keu bang baka. Watèe teungoh proses bang baka, tanyong bang baka. Ihôi lé ihôi. "Hei kalian di kedai kopi semua, ada nggak yang jamin dia itu bakar?" Paih na bang jamin, dia geupiep rukok 87 bebas punggong nyan. "Saya, Pak, jamin." Ka ihôi bang jamin teuma. "Mari kau! Benarkah kau jamin kalau dia itu bakar?" "Benar, Pak, dia bakar, saya jamin." Mandua culok lam rayo jipoh lé kupiah. Pokok jih gobnyan boh iték jruek 3 minggu hana payah bloe laén. Nyan gara-gara bahasa. Na ladôm ureueng tuha puwoe pisang idéh glé lam umpang geupuwoe nyan weueh teucit. Watèe seutôt teuntara, "Hei, Pak, apa tu di karung, Pak?" Gobnyan ka na jeuet bahasa. Maksud gobnyan geubuka aju umpang. Kupinah lidah lé, Bu, nyoe ka meu'en, ho. "Apa ini, Pak? Ini apa di karung, Pak?" Maksud gobnyan geubuka. Ai teuntara nyang keucék geubuka teuk jih umpang nyan. "Oh, pisang, Pak. Kupikir bom tadi. Aduh, Pak, bagus-bagus sekali ya pisangnya. Yang paling bagus yang mana, Pak?" Geukheun lé nèk nyan, "Yang paling bagus kepalamu." Itumok nèk nyan hana geupiah jipoh. Nyang geupeugah ulèe mu pisang. Jadi gara-gara bahasa cara meutuah, biar peugah dakwah. Nyan hana si ngon nèk-nèk lam gampông dia teuma teuntara. Teungoh pajoh ranup. "Hei, nèk!" Ibarat nyang bak. Taria kilat aku. Taria kilat keunoe ladôm lé. "Apa itu, Nek, tengok? Sirih, ya, sirih, tengok. Ada sirih, Nek? Ada sirih, Nek?" "Enggak ada sirih, hana sirih. Sirih ka jak u blang." Ditanyong na ranup. "Apa? Apanya?" "Wah, papa ka u blang." Rajin cura ipeupe bakong asoe di nèk nyan. Nyang keujeuet peureulèe meunoe bahasa cara meutuah. Nyan neukalon watèe awai-awai aneuk-aneuk binteung peuleueng peungeuh nyan. Nyan ka meu'en jeuet, nyan ka pé, nyan joh, pan, nyan ladôm di aneuk bleuet nyan ikheun lewat likot. Nyan meunyoe ka bleuet beuji keu mata uleue boh, nyan gura yo teuh. Sidroe keu yo kupike teusét keu mata uleue. Kupét cilip. Nyang keujeuet aneuk awai takheun bèk kajak keunan neuk na maop, yo aneuk awai. Ilôn kupike jameun maop nyan na mata ubé boh leupeng raya, na bada ubé drong peulakée raya kupike. Tapi aneuk jinoe takheun neuk, bèk kajak keunan na maop, pat meukuneuk ma, moh maop ikheun. Maka riman aneuk jinoe. Maka aneuk awai meunyoe na nyang ceubiah na yo TK kadang-kadang lapan, sikuyeueng, pah sidroe hana meuho-meusoe miji kan puta-puta jih. Até sikureueng, hana meuho-meusoe miji. Na ureueng jak jakrong sidroe. Peue? Teungoh meu'en ceubiah utoe meusom. Keunoe ka plueng ka ilot lé jakrong lôn laju. Aneuk awai sab jiplueng pam ilot lé jakrong aneuk awai. Nyan aneuk awai ilot lé jakrong, nyan aneuk awai jikundok ju keudroe meunoe kundok. Nyan lé ya eu ateueh puyang bèe-bèe keudéh. Tapi si aneuk jinoe teungoh meu'en nyang ceubiet, peue buta? Ha utoe meusom. Keunoe ka plueng ka ilot lé jakrong lôn aneuk jinoe, aneuk jinoe plueng pam jilot aneuk jinoe. Man aneuk jinoe ilot beda bacut, nyan aneuk jinoe ilot meunoe jih. Raya that beurambay ka lagoe nyoe. Hitam that beusalak ka lagoe nyoe. Nyan meunyoe aneuk jih. Maka beda that aneuk jameun ngon aneuk jih. Maka tulông aneuk jinoe neubukalah pikiran bagi mereka-mereka uroe nyoe. Kiban cara aneuk tanyoe uroe nyoe beuithèe droe bahwa perkembangan zaman nyang teungoh maju uroe nyoe itu merupakan tipu daya mereka-mereka ingin menghancurkan generasi-generasi Islam, maka beunalah tajak beuet tanyoe syara meutuwah. Ladôm ureuëng na cit geujak beuet soe, aneuk sagai jak beuet. Jak beuet lé. Di aneuk, "Peue tajak ma, droe geujak tan." Maka tajak beuet droe dilée baru tajak aneuk. Maka meudumlah hadis Nabi neupeugah, barô kira ureuëng tok dua boh golongan. Ci simak roh tanyoe. Sebagaimana sabda Rasulullah, "Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin." Ternyata manusia neupeugah Nabi cuma na dua boh golongan. Nyang peurtama adalah ureuëng nyang tem beuet, keudua ureuëng tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, keurimue nyang idong bak punggong leumo ci. Rupanya hana tabeuet tanyoe keurimue. Nyan tu. Miseue lam gampông nyoe hana geujak beuet tanyoe ramé-ramé, "Bang Krim ka lewat," meunyoe ureuëng agam. Nyoe ureuëng inong soe, Dek Krim. Padahai sijeuem taduek lam peungajian lagée 60 thon taibadah. Hai, ét ka tajak beuet ka ikira ureuëng, nyan eu. Man teungku ilong hana seumeubeuet, ét ka neujak beuet. Nyan sijeuem neuduek lagée 60 thon ibadah. Bék ladôm ureuëng meunoe, até jak beuet, kadang na teungeut ureuëng. Nyan ka cukéh ngon gobnyan. Ika eu ilée leumo-leumo ka jak beuet. Nyan bék takheun gok leumo teukeudi geubeudôh paki. Peue, soe leumo? Hana kak i luwa leumo. Meunyoe lôn leumo, droeneuh keubeue. Jak teumpok, teumpok dua keunan. Maka tanyoe bék gadôh peukaru gob, ureuëng éh lam peungajian, nyan lagée 60 thon geuibadah. Tapi bék sengaja, meuteumeunoe teupeu beuet uroe Jumat. Nyan beungoh geujak keubon, geujak ceumangkôi, tujuan peue geujak droe keunan. Nyoe hana kira. Ladôm manusia na cit tajak beuet, meusoe milikot teungku, lagée na utang ngon teungku. Ilikot geutiek gob, geukheun lé likot, "Hai, ikah bée angék lagoe. Mai lôn pukon pun jak lôn labée silong droeneuh. Mana kaboh Rexona ikah?" Ilah kaboh Rexona, Rexini kaboh kajak keudeh. Ka dôh peuteupat ngon angék, ngon geutiek Rexona inan. Geutanyoe tajak beuet nyan sijeuem taduek lagée 60 thon taibadah syara meutuwah. Ét ka tajak beuet ka ikira ureuëng. Keujeuet meuhan tajak beuet nyan hamajun hamajin. Maka deungon lé geutanyoe tajak beuet, baru tayue jak, yaitu aneuk teuh. Dan di rumoh teungku jeuet seumeubeuet aneuk, jeuet mai rumoh lé ulok-ulok hék teuh. Jeuet cit rumoh, meunan. Beuet neuk, gét, gét mak. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Cuma i rumoh beu teuh, icukéh lé aneuk, "Ma, ma, manusia harimau kai meu'en." Mandua keu bak TV. Ladôm na aneuk ulok-ulok meunyoe i rumoh. Beuet, beuet, gét mak. Kheun, gét mak kheun. Aleh nga teubaréh u, ci ulang. I love you, urang. Nyan meunyoe i rumoh. Piu nyoe, piu jéh, ulang teuka teuk. Kheun lagée mak kheun. Babi bu, ulang. Babi buta, tamah. Nyan meunyoe i rumoh. Maka geutanyoe bak rumoh béklah tapeuleumah, yaitu artis bak aneuk teuh, dan bék seuréng tamayang bak rumoh peujeuet. Nyoe lagée jinoe na ureuëng kan, meunan u meunan minyeuk, meunan ku meunan aneuk. Meunyoe bak rumoh gadôh meunoe teungoh magun-magun, ka lé tabah India. Teumpat seuaye tiek ie lam minyeuk. Yumus guraye, pam tapéh beulangong. Urat tahi ka. Tumne na jane kia, sapne bikhaye. Geujingeuk lé mabik rumoh jih. Ka eu ilée Ratna keu aneuk jih meulagu, geutakot nyan saboh. Na jane kesa ehsas he tujki nalinot siapa sehe. Di abang dok geupiké pam ka linot di rumoh nyoe. Ijingeuk lé si kakak, "Ya Allah, ya Rabbi, mak ngon mabik meulagu, jih peukabe, jih saboh." Jih lagu droe. Siapa dia ingin ku mengenalnya. Peue takeunal si kamak dengan. Ijingeuk lé adék TK nyang ubit jih lagu droe adék ubit. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan, tetapi kenyataan. Dulu seekor naga menguasai lautan, akhirnya mendapat kutukan. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan. Meugoe tayah buka pintoe. Hah, meulagu bandum, aneuk mak mabit. Takak nyang saboh lé ayah. Teraran ka balé-balé, derjah di balé-balé, di katohe mujeupia reuho gaya. Geujingeuk lé nèk bak sagoe dapu. Onei, onei yo. Mam meunyoe dum nèk ka neuyô-neuyô, ék paih lam rumoh nyan, ék paih lam rumoh nyan. Pane paih lam rumoh nyan, tapi barô paih rumoh syair jeuet nyang bermanfaat. Teuh contoh, teungoh magun, tajak kheun lagu Nabi sigoe jeuet. Bam tacumeucroh keudroe teuh. 124.000 pang ulée dum manusia, banbandum agam hana dara, mukjizat dum bermacam rupa. Lah dum nabi, lah dum rasul, nyang mat keurajeuen man saboh donya. Lah dum sakét, lah dum mangat, tamse keu umat sinoe lam donya. Nyan jeuet. Itarek kadang lé kakak lam rumoh. Rupa di Nabi Yusuf, cahya muka neudeuh sang buleuen purnama. Sibeurangkasoe nyang pandang, teusian nibak badan, bit hana jirasa. Rupanya Nabi Yusuf lagak that, mak, abu. Tatkala na tan teunanggroe Meukah teungoh iték boh kayée, lewat Nabi Yusuf, teusie jaroe han teurasa. Pajan teurasa, gadôh Nabi Yusuf di hadapan mata. Aduh, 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 kalut. Man ganteng aneuk Aceh jinoe teungoh taduek ikeue rumoh tapajoh rujak, lewat jih rujak-rujak masam. Kadang-kadang, oh, ateueng geupila ureueng nyoe keunan, oh, ateueng geupila. Nyang gohlom asie, oh, ya ikreh inoe, ikreh lagée inoe, greh lagée ucék du ikreh inoe. Ladôm tuléh inoe blah noe, C, cék du. Blah noe, M, Messi. Inoe bak teungoh ulée, B, bakoh. Ilikot, T, toh boh. Nyan peue ka uroe nyoe? Nyang gata sakét até keu uroe nyoe, ureueng agam geukrot ôk, di ureueng inong geukrot bulée keu. Nyoe nyang paleng parah ka uroe nyoe. Padahai bulée keuneng nyang telah Allah berikan, ureueng-ureueng inong nyang krot bulée keuneng, nyoe adalah murka Allah. Memang meungui peureulée. Sabab nyoe ka troh bak zameun now. Zameun now nyoe hana gét teupeu kubah. Zameun now, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureueng agam? Hana teuseut sang yo ku. Beutôi, tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureueng agam harus meurubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Cantik tu butuh modal, Bung. Ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari beuhi Barbie, até geulakée péng sabe nyang geubi. Padahai geubloe sabon Sinzui, nyak hi Syahrini. Mada sabon B2K, nyak gadah bée geutiek lam pageue neujak keudeh. Peue arti suami? Suami, semua uang adalah milik istri. Peue khém ureueng inong istri teuh? Kon istri beulaga, kon istri tabiat tikoh. Khém ureueng agam di ladôm ureueng inong, beu-o tabiat tikoh i rumoh. Nyan hanjeuet lam agama nyan. Lheueh tajok siuroe 50, talat bajée, nyan geujak i likot, tup, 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 i likot, tup, 50 teuk. Nyan bak son lakée, ci beuet jaroe lam kawan nyoe na ureueng cok péng lakoe meulikot, ci beuet jaroe sigoe. Nyoe kumeudoa beurubah di nyoe jeuet. Na neucok peue hana péng lakoe meulikot, beuet jaroe na. Oh na, kana ka beureh ka jeuet. Cit na sabe-sabe gadôh péng nyan, tapi até puih tikoh, hana gét lam agama nyan cok meulikot. Ka, óh lheueh nyan nyoe jameun uroe nyoe, nyoe seubuti jih teuh hana gét peurumoh bék tacre aju. Oh taeu hana gét mé keudeh bak salon, hana peue. Cuma troh bak salon bék aku krot bulée keuneng. Ét boh-boh bingkang suang kan jeuet. Bingkang suang. Peue bingkang suang dah? Bak katai. Ah, peugleh-peugleh boh pukat jeuet. Tapuwoe keusa hana gét, mé sigoe teuk nyang keudua. Até mé keudeh bak salon hana gét, puwoe keudua, mé sigoe teuk keulhée. Meunyoe bit puwoe keulhée hana gét peurumoh, nyan bék peusalah peurumoh, ci pareksa mata, kadang mata kureueng paih nyan. Kadang na umu ka 52 thon teuneuk, peurumoh dua boh boh idong gadôh, pane gét lom. Nyan bék cre lé barang kaho sayang keu aneuk. Ka, bék uroe nyoe troh keudeh bak salon kok lucu. Geutanyoe le that bangai uroe nyoe lagée baroesa nyan proyek gob, putra teungku proyek gob, nyan baroesa ipeugah bagi ureuëng-ureuëng Boneng, iyue pageue goe bék Boneng that. Na troh gampông nyoe bagi ureuëng Boneng, iyue pageue bék meuseudok jalan geujak. Nyan program gob, proyek gob, habéh péng lakoe nyang na. Eup, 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 eup. Nyan proyek ureuëng-ureuëng pengusaha. Ipeugah meunyoe ureuëng Boneng, nyak bék teusuet igoe luwa, iyue boh igoe kawat. Na lam gampông nyoe. Ureuëng jameun geupageue tanaman bék tamong kaméng. Ureuëng jinoe jipageue igoe bék tamong kaméng, yak rot lidah. Nyan watée na péng lakoe ka boh igoe kawat. Óh lheueh nyan cok mutiara sineuk lat bak igoe, watée geuklem ceulalala mata teuh. Nyan watée na péng, na igoe kawat, na mutiara, khém sabe, jak rot keu keudè, ho nak jak kak, kuak jak u pasi kling deuh. Peungkot niat mita, eungkot keurisi kling deuh. Watée péng lakoe tan lé, igoe kawat ka meukupak, mutiara ka teuuet, hajar likot. Ho nak jak nyan, kujak keu meukueb. Peungkot niat mita, eungkot krueb. Beurakan nyan kling-kling. Nyan beuhati-hati. Seubeutôi jih ureuëng Boneng na hikmah. Keupeue tiah? Hai beu ilée, sigohlom teubiet kawat nyan jameun, kawat igoe. Ureuëng Boneng-Boneng awai nyang hana geuboh kawat igoe, na meuseudok jalan geujak. Ngon igoe na? Mampu cit? Nyoe gohlom habéh teubiet igoe kawat moden nyang paleng yo ban-ban nyoe, Abu. Aneuëk muda nyang na lakoe, aneuëk ureuëng tuha nyang gohlom meukawen, ureuëng tuha gohlom meukawen. Nyoe ka bahaya lom diseurang Aceh, ka ipeugah lom ka na filler. Nyoe filler nyoe han jeuet barangkaho. Neuteupeue filler nyan? Filler nyan suntik idong. Meunyoe idong phép lagée mie teugiloe, boh idong lagée boh jambée, jinoe ka na filler idong. Isuntik inoe filler nyan, cip, isuntik filler nyan. Itarek boh idong, pacok lagée pinagio panyang mie. Nyan han jeuet cit, tidak mensyukuri nikmat Allah. Óh lheueh nyan lôn lom di dalam, yaitu ilmu kedoktoran, rupanya suntik idong nyan bahaya. Filler hidung bahaya, rupanya han jeuet keunong angén. Meunyoe keunong angén, filler hidung nyan, nyan eunteuk iji infeksi jeuet keu ié, lheueh jeuet keu ié, brok payah koh hidung. Até toh geuntot singoh bèe geuntot payah tôb meunoe droe singoh. Hai, artis hana jak beuet, isuntik idong. Dan artis ijak lé suntik idong ngon jet pribadi ijak han keunong angén. Beudôh geutanyoe suntik idong, jak ngon Honda Vario nyang intat barô. Meutaba Honda, meugok-gok boh idong teuh. Troh keudeh bak teumpat itat linto, bak itreun berarti dua. Roh ijak ukeue, "Ha ka cikok boh idong lagoe kah?" Memang cikok boh idong nyan, beuleuheun. Óh lheueh nyan uroe nyoe ka na lom hana habéh suntik idong, ka iteubiet lom sulam bibir. Kiban teungku sulam bibir nyan, bibi-bibi lipéh lagée le that geugok lagée mata silek na lipéh bibi nyan. Nyan uroe nyoe ka na sulam bibir, tasuntik bibi tanyoe siap, tasuntik keumong laju lagée beudôh tapajoh jeureubok gatai lhée uroe. Lagée muleuh pok jang mirah bibi teuh, nyang ka troh u Aceh beuleuheun hanjeuet nyan. Nyan uroe nyoe ka na lom sulam dagu, dagu-dagu phép suntik tarek lagée sundak u panyang dagu. Óh lheueh nyan uroe nyoe ka na lom yaitu bulée mata palsu. Kon hanjeuet bulée mata nyan mah hana meuhayot laén. Di Syahrini iboh bulée mata palsu ijak ngon helikopter. Beudôh geutanyoe taboh bulée mata palsu, ta-intara barô geumoto 300 tajak. Meutadong dikeue, meugeuprek-geuprek, pasek deh geuduek likot teungoh piep rukok. Mujipo bulée mata labah nyang geupike jicém. Nyang ka jeuet payoh bangayan tu. Setiap yang Allah berikan na hikmah. Neubi bulée keuneng lé Allah peue tujuan? Bulée keuneng geutanyoe jeuet tajak lam mata uroe, han calala mata teuh. Bulée keuneng neubi lé Allah tatkala ujeuen taboh-taboh adak beudak dumpui sè teutroe ujeuen. Tapi tatkala bulée keuneng ka neukruet srap, neukruet bulée keuneng, meuneucok teucilak atau spidol, neutuléh lagée nyoe alis badai. Alis lumba-lumba. Alis keukarah meukuprak meunan. Nyan ureuëng cét-cét cilak, yaitu alis-alis badai geujak lam tarek uroe, hanjeuet lé geujak calala. Meunyoe teukeudi toh ujeuen ureuëng boh cilak, cilak bulée keuneng. Nyan jitreun ie ujeuen lam mata keu gatai peudeh, meugupie lagée nyoe, até geupeuleueh keuhai burông. Nyang ka jeuet piôh cara meudoa. Setiap Allah berikan na hikmah, walaupun igoe boneng na hikmah. Nyan ureuëng Boneng teukeudi geubloe Honda barô ureuëng Boneng nyoe. Lheueh geubloe Honda X-Max geupo di rumoh. Lheueh geupo rumoh meugeuduk ateueh kursi lé ureuëng Boneng. Lé geujak ié lé ureuëng Boneng. Teungoh-teungoh geujép ié lé ureuëng Boneng, geu-eu teuh Honda barô nyan, nyan eu. Bak geu-eu keunoe lé ureuëng Boneng, teungoh geuduek-duek geu Honda. Meuteungeut geuteuk. Kan? Jadi jak teupancuri, jak cue Honda geuh nyan poh 2 malam. Cue Honda, Honda barô nyan. Ijingeuk rot lagoe rumoh. Ka eu ilée mantong geukhém poh 2. Hai ureuëng Boneng ada geukhem, geukhem geuh. Ikheun lé bos pancuri biak ta-eu hai tapike nyan, enteuk dari bang lom poh 4. Enteuk poh 4 ijak lom jak cue Honda ureuëng Boneng, bak ijak lom. Ka eu ilée mantong geukhém poh 4. Hai diaju geuh awang keu na teuseulamat harta benda dengan berkat itu igoe Boneng. Maka setiap yang Allah berikannya mandum na hikmah. Tarik lom maksud. Suara Nabi Daud, óh bak watée neubeuet pansan manusia, hana ngon dum tapeusah, keundum subangsi dan tiwah biola. Lagak that su Nabi Daud. Nyan su Nabi Daud teungoh geubeuet ié ilée idong. Su aneuëk tanyoe jibeuet ateueh balée na kaméng éh yub. Bak imeusu lé jih, prrrr, pike peue ka lé kaméng iplueng. Maka ladôm su aneuëk miet, bleh, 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 bleh. Nyan ureuëng-ureuëng su hana göt, sigoe-goe bék igoe mantong neusikat. Peue teuma cit, lidah-lidah beuseuring kadang padum kilo somai ka meutipék putéh inan. Geuhon lidah teuh. Ilôn seuring kusikat lidah, emang geli teuh, geli teuh. Meudum tiong geukreh lidah jih peugah haba kan? Man meunyoe aneuëk umu 20 thon kalau jih peugah haba, nyan neuteupeue neukreh ngon siki mata silét neukreh nyan. Insya Allah kadang bagah lôn jih peugah haba. Kamoe. Óh lheueh nyan na Nabi Sulaiman raja nyang that kaya raya sinoe dalam donya. Óh bak watée neujak meu'en jibalek angén dan bala teuntra. Nabi Sulaiman geujak meu'en ngon angén hana sombong geuh. Geutanyoe barô ék mék tajak ilakée ék lé gob hana angén hai. Nyoe beuhati-hati nyoe tanyoe beuh, beuhati-hati syedara meutuwah. Bék kriet-kriet that tanyoe. Óh lheueh nyan na lom, yaitu na aneuëk Nabi Ibrahim, deuh lam lumpoe, Nabi Ismail neulakée sie, tapi jeuet. Lam lumpoe deuh yue sie, siap. Tapi aneuëk tanyoe jinoe. Lam seugera geuyue Nabi Ismail, tapi aneuëk jinoe deuh lumpoe, aneuëk tanyoe agen sabé. Geuyue koh takue, deuh lam lumpoe, tahôi jih beungoh, keunoe kaduek lé gam. Lam lumpoe ayah sangkah agen, agen chip. Tapi geuyue koh takue kah. Ikheun lé aneuëk, jeuet neukoh kukoh droeneuh ilée ikheun. Aneuëk jinoe mah. Teutapi walau mandum hayeue nabi, walau meulaksa ribée rasul dan pangeulée nyang na dalam donya, teutapi nyang leubeh that neubi lé hadarat cit Muhammad nama. Sallallahu ala nabi Muhammad sayyidil anbiya. Sallallahu ala nabi Muhammad sayyidil mustafa. Na ureuëng tanyong meunoe, teungku nyan geupeugah bunoe lagak Nabi Yusuf. Nyoe geupeugah Nabi Muhammad lagak. Soe lagak dua geuh? Soe lagak dua geuh? Kiban lagak Nabi Muhammad? Meunoe jak jaweueb, leubeh lagak Nabi Muhammad beutôi. Man Nabi Yusuf kiban lagak? Lagak Nabi Yusuf lagée buleuen. Lagak buleuen tapandang meunan deuh, tapi lagak Nabi Muhammad lagée mata uroe. Mata uroe lagak putéh gleh, hana patéh neueu singoh uroe, tapandang mata uroe calalalala mata uroe. Até eu Nabi Muhammad meukundok-kundok di Arab. Ngeunoe lah tinggi derajat Nabi Muhammad, maka leubeh hayeue Nabi Muhammad dan leubeh tari Nabi Muhammad lagée tari mata uroe, Nabi Yusuf lagée buleuen. Maka wajar bak malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Na awak peugah, "Hai Teungku, peue peringati Maulid Nabi nyan? Meudroe keu Nabi hana peringati, hai. Nabi Muhammad na teuperingati uroe lahé, toh bukti Nabi Muhammad neupuasa bak uroe Senin." Nyan uroe neupeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Man puasa uroe Hamèh Teungku, nyan puasa uroe Hamèh uroe geuangkat jatan amalan. Tanyoe jeuet cit nyoe peurayeuk ulang lahé Nabi, nyang tanyoe jeuet cit tapeurayeuk dan tanyoe lom nyang lahé nyoe jeuet cit peurayeuk uroe lahé droe. Cuma uroe nyoe salah cok roh tradisi Yahudi. Na aneuk miet teungoh ulang tahun nyamban jak bloe kudée kueh, lheueh nyan cok lilén, meuteut-teut, lheueh teut, nyoe nyang salah. Meukheun teuh lagu, "Happy birthday, happy birthday to you." Nyan rayeuk jih singoh jeuet keu tuyul. Tukang cok péng mak. Lheueh teut apui-apui, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Ladôm kakoh kueh, potong kuenya, potong kuenya. Bam ikoh kueh, icok kueh, phap igom muka ngon. Nyoe bak sikula, yo dalam aneuk miet barô jinoe, ligom kueh berarti bak ulée, iplueng deungon, jicok berarti boh manok, jiphok bak ulée ngon phop-phop dua boh. Iteupuek sidroe teuk, iruwah teupông, bra, meuhi teubrong. Nyan peue ka tapeulaku, seubuti jih ulang tahun nyan jeuet peugöt teuh cara. Tajak eu teungku-teungku meudua droe, atawa aneuk yatim, takhauri ayam penyet, tabaca doa-doa, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din," jeuet, tamuda doa-doa, "Rabbana hab lana," kana, "min azwajina," nyan jeuet. Keuturonan tanyoe ukeue jih beugöt tapluh ateueh tijah na peue, bèk gadôh pabéh lilén, pabéh kueh. Maka teuitot dilém teukhém keudéh apui. Teuingat piro keu masa Majusi. Kalon apui nyan, bak malam lahé Nabi Muhammad syedara meutuwah, keurajeuen syaitan geupancô lé Allah Subhanahu wa Taala. Keuhebat that Nabi Muhammad. Bak iék nyang Iblih u langét ka han jeuet ék lé malam nyan. Biasa Iblih jak ék u ateueh lé mita informasi. Bak malam nyan han jeuet ék, treun balek Iblih meurumpok ngon bos Iblih. "Hai, peue jih han jeuet ék lé u langét nyoe?" Ikheun lé bos, "Hom, ci pareksa peue teujadi donya." Ipareksa lé aneuk buah Iblih. Teungoh itelepon keunoe, itelepon keudeh, seulah jih hubong keunoe, hubong keudeh. Jipo keunoe, jipo keudeh. Rupanya bak ikalon di tanoh Arab, meujeureulah cahya u langét, iterbanglah keudeh. Jadi rupanya malam nyan iteumeung info, yaitu lahé Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan jibalek lah aneuk buah Iblih bak bos sambilan jiklik. Beungéh iadu bak bos jiklik. Maka meunyoe teukeudi lam gampông nyoe na informasi, kadang panitia geujak rata rumoh, geujak peugöt uroe lahé Nabi, geukheun lé kak nyan, "Hana péng ku." Nyan seujeunih nyan cit. Hai gagam hana péng ku meusineuk, pi klik lom. Péng BLT PKH lé geuho geumé hom. Klik lom, nyan saboh. Beungéh keu khauri mulod, nyan saboh cit. Maka bak malam lahé Nabi Muhammad, keurajeuen syaitan gama geupancô lé Allah. Bak malam lahé Nabi Muhammad, apui seumah lé Majusi lôn. Bak malam lahé Nabi Muhammad, pundi-pundi keukuasaan Persia Romawi dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peue han jeuet Allah neupancô beuribu tahun nyang lalu? Peue han jeuet? Jeuet. Peue han jeuet Allah neupadamkan apui Majusi? Jeuet. Peue Allah han jeuet neupancô keurajeuen syaitan beuribu-ribu tahun nyang lalu? Jeuet. Cuman nyang geupeumah bak tanyoe, Allah Subhanahu wa Taala, wa takriman wa ta'ziman. Allah neupeumulia dan neupeuagong Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang lagée geutanyoe bak malam nyoe, nyoe bukti cinta deungon Nabi. Tatem yaitu peugöt khauri mulod. Nyang mudah-mudahan harapan geutanyoe uroe kiamat kelak singoh beubersama deungon Nabi. Meunyoe geutanyoe ka cinta keu Nabi, ka sayang keu Nabi, neuteungoh cinta meunoe hai. Cinta itu ibarat kurab, makin digaruk makin sedap kah? Meuseu na sidroe ureuëng teuka cinta dumpeue item. Dumpeue patuh. Nyoe contoh aneuk jak keudeh u Banda Aceh. Bak taék moto Pelangi, taduek inoe sidroe teuh. Na siat meutroh tu ureuëng kot tari troh. Kot wangi bèk, geuduek sampéng geutanyoe. Ta-eu ureuëng nyan kot galak, ta-eu meuseu sinong nyan kot tari ju. Nyan meunyoe ka galak teuh, teukeudi sinong nyoe meunoe lam moto. Nyang geutanyoe sampéng gara-gara galak teukeudi jih, jih ka leuok. Kiban takheun bak jih, "Dek, mutah nyoe." "Keunoe-keunoe lam bajée abang ju mutah keunoe." Nyan meunyoe ureuëng tari, hana peue. Tapi ci geuék nèk tuha, bèe ranup, bèe beukuasoe bèe. Bèe minyeuk angén kami wangi. Geuék nèk tuha nyan geujak duek sampéng si agam nyan. Ieu hana galak ureuëng tuha. Padahai nèk nyan kon mutah geuneuk beureucén. Ikheun si agam, "Keunok teumok neudeung." Nyan meunyoe tanyoe hana galak. Tapi meunyoe ka galak ka tapatuh. Ka galak teuka cinta, maka dumpeue tatem, maka Allah Subhanahu wa Taala Neukirimkan Nabi Muhammad keu geutanyoe, nyoe meunjadi nabi keu geutanyoe. Maka neuyue lah lam hadis, "Hai mandum umat-umat lôn," kheun Nabi, "meunyoe peureulée ikot lôn, seutôt ridha Allah, seutôt lôn." Jak beuet ilée. Ladôm ureuëng na amal kut jai amalan geuh. Ureuëng nyang seumbahyang hana ilmu, nyan amal ibadah seperti debu yang berhamburan. Nyoe nyang sayang. Ladôm ureuëng ibadah cula-calo jak beuet tan nyoe kon. Ureuëng nyang jak beuet nyoe kheueh kadang geulakukan amal ibadah na salah geutueng lé Allah. Jak beuet nyoe kon fardu kifayah. Jak beuet nyoe fardu ain, geupeuwajéb peuet ureuëng, maka Nabi neuyue, ureuëng jak beuet neubi titel, "Ma yuridullahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng-ureuëng nyang ka na ridha Allah untuk geubi peutunyok. Meunyoe ureuëng droe ka neujak beuet, nyoe ka raseuki. Jak beuet nyoe adalah fardu ain, kon fardu kifayah. Andaikan jak beuet fardu kifayah, jeuet geujak teungku imum sidroe lam gampông, tanyoe adée-adée pliek hana peue. Tapi jak beuet nyoe adalah fardu ain, geupeuwajéb peuet ureuëng, bagi ureuëng han tem jak beuet teutap meudosa. Maka syedara meutuwah, ulôn peugah bunoe meunyoe geutanyoe ka cinta keu Nabi, teutap nyang Nabi yue geujak beuet, nyak kira ureuëng tajak. Maka meunyoe geutanyoe ka cinta keu Nabi, ka taat keu Nabi, nyoe geutanyoe eunteuk akan timbul meunyoe ka taat keu Allah, taat keu Rasul, neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Wa may yuti'illaha wa rasulah." Sibeurangkasoe taat kepada Allah dan kepada Rasul-Nya, fa ulaika ma'alladzina an'amallah, maka mereka tersebut akan bersama dengan ureuëng-ureuëng nyang geuberikan nikmat oleh Allah. Toh teuma ureuëng nyan, alaihim minan nabiyina, yakni daripada golongan nabi, siddiqin, ureuëng-ureuëng beutôi, wa syuhada, wa salihin, ureuëng syahid dan ureuëng saleh. Wa hasuna ulaika rafiqa, dan merekalah yang menjadi teman-teman yang baik. Maka syedara meutuwah, 'et ka tajak beuet geutanyoe ka raseuki, kai kira u, kai kira u, kai kira peue? Keujiek meunoe nyoe. Kai kira u. Nyan mak beuneujak beuet. Meunyoe ka cinta teuh keu Allah, keu Rasul, nyan ka aman keuhidupan geutanyoe. Up, ka preh ilée, hai, ho, ho, ho. Mat upoh keu mat. Ka. Óh lheueh nyan teuma lé ureuëng nyang sayang tajak beuet, jak droe seurah peue keunan geujak, nah. Ku awai geujak. Ku awai geujak bak beuet di peurumoh lakée idin. Ah, lakoe lôn ku beuet lé beuh, gét jak aju. Ku awai troh gobnyan bak rumoh beuet. Na ladôm ureuëng nyang cukôp teukhém lôn watée geujak beuet, ladôm ureuëng watée geujak beuet meunoe watée geujak beuet. Nyan troh keudeh bak teumpat beuet lé gobnyan ku awai geuduek. Óh lheueh geudeungoe beuet, nyang awai woe pih gobnyan. Troh woe u rumoh, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ka kawoe beuet nyoe?" "Ka." "Buka pintoe lé, Bang." Buka pintoe. "Bang, cukôp lagak beuet saat nyoe neuh, Bang. Cukôp tari surah nyoe neuh, Bang. Cukôp béreh surah neuh, Bang." Geukheun lé lakoe, "Peue teuma surah ka peugah dua krek?" "Nyan bék tanyong lé, Bang, ka tuwoe ku." Nyoe nyang le ureuëng, maka malam nyoe troh lôn keunoe, lôn bi ulée-ulée keu ureuëng droeneuh mak abu, nyang na pulpen tuléh, nyang na HP reukam. Na lhée boh niet tatkala tajak beuet nyak meuleukab iéleumé lam jiwa dada. Bék lé geutanyoe lé teubiet meulasah jak beuet, abéh pageue meulasah ka abéh iéleumé. Hana lé gadôh. Simak. Ha, na peureulée lôn peugah malam nyoe, peue ukeue tapeugah. Boh simak. Na lhée boh niet geuyue niet, han geubi kheun, geuyue niet, pat niet lam até. Beuh, tajak beuet meunoe geuyue niet lhée boh, sab bak tajak. Kiban geuyue niet? Nyang peurtama, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut iéleumé agama." Na niet meunan barokon? Ah, ni barokon kujak aju beuet geubi péng BLT PKH. Kujak aju beuet nyan kira ureuëng beuet. Nyang eu keu umat agama bék meunan. Meunyoe geutanyoe ka taniet ridha Allah, ci neuyakin han patéh. Nyoe eunteuk bak neujak barokon kadang meusikrek hana meuteumeung, kadang-kadang kali nyoe meuteumeung lhée krek. Karena meunyoe ureuëng lakée ridha Allah, meunyoe ka meuteumeung ridha Allah, ka bahagia. Meudum Nabi Muhammad tamong syeuruga kon titeuneuk rasul, tapi Nabi Muhammad tamong syeuruga deungon ridha Allah. Jadi, peurtama taniet, satu, dua, tiga. Ci ulang tiga tanyoe. Ho, neuka keuneuk ya. Ulang tiga teuk, beuh. Nyoe ci neujaga, meunyoe kupeugah beuet na ureuëng beudôh, berarti nyang burông lam tuboh geuh. Jeuet tanyoe, soe nyang beudôh, beuh. Ka, satu, dua, tiga. Nyang ka beudôh, sang. Neuduek, mak, neuduek. Burông, ah, burông. Sabab biasa tapeurunoe iéleumé, biasa ureuëng beudôh, ha? Yo ragam ka ureuëng. Tanyoe apa? Burông, ah, rayeuk that peurasa jin, jin pari sang. Neuwoe aju, neuduek malam. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Satu, dua, tiga. Lam kawan nyan, ya, ya, Allah, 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 sagai. Satu, dua, tiga. Ka ilai po ke. Mangat peunoh ureueng agam. Satu, dua, tiga, ureueng agam. Ka keuh ka beureh. Alheuh nyan nyang keudua peue taniet. Nyang keudua taniet untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhèe peue taniet untuk taprang jahé. Watèe kupeugah jahé bèk niet sipak bak boh halian teuh. Kon nyan keubodohan nyang na bak geutanyoe. Nyoe lhèe boh niet nyan cit lôn pakèk lheueh woe lôn, insya Allah. Nyoe bèk neujak kheun, bèk enteuk lôn peurunoe ka neujak beuet teungoh meunak kheun bak rot, nak dong inoe bak rot. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Nyang keudua, untuk kupeudong agama Droeneuh, ya Allah. Nyang keulhèe, untuk kuprang jahé. Cicém burông jingeuek kan, sang brat vaksin kali nyoe kak nyai pike nyan. Hana payah neukheun, neuniet mantong lam até, beuh, lhèe boh niet nyan. Peue jeuet tujuan Teungku adak keu aneuk peurunoe aju. Sabab uroe nyoe lôn kalon aneuk-aneuk tajak jok hafai Quran mantong lé aneuk nyang ka hanjeuet lé meuhafai. Tapeurunoe kadang-kadang sikrek ayat lôn eu bak-bak beuet, sikhan jih hana meukeuli uroe nyoe, aléh gara-gara le geubi makanan meunajih ataupun hana meusuci. Ureueng pajoh makanan hana meusuci mak, ureueng inong maka jih jak meukawen beutamat nyang na ilèe. Bèk geujak bi najih keu lakoe. Meunyoe geupajoh najih lé lakoe hana gèt peusuci, até lakoe kreueh beunak brôk akai. Maka teubeungèh lam rumoh keunan, wah, geugoyang peue nyang na, yong ma geusipak, yong yah geugom laju keunan. Nyang teungoh beungèh rumoh tangga nyang geucok bajèe-bajèe geutot, geucok beurati, oh, peue dispenser geuphok luwa. Ladôm teungoh-teungoh geutanyoe kadang paké lam rumoh tangga geucok piréng-piréng luwa. Ureueng ba honda pèng bak ulèe geupike piréng terbang nyan. Rhah teumeung plueng gob. Maka meunyoe ureueng teungoh paké-paké lam rumoh tangga, meunyoe teukeudi ceumeucruk, irôh han kujak. Jeuet tajak taba blét. Bèk enteuk, "Sayangku, kujak peugla," bak geubuka pintoe kak nyan, boh, idong jak garpu lam idong geuh. Nah, ladôm teungoh beungèh lam rumoh tangga nyan, mata mirah, ulèe sang beukah. Ibalong. Leumah Bang Dolah nèk lôn pike raja lom. Leumah cangguek nèk lôn pike meuruwa lom. Ha, nyan jeuet keu ureueng agam meunyoe ka beungèh mata mirah lagèe mata sakap. Nyan peue nyang na lam rumoh tangga hanjeuet meunan, tanyoe cok peue nyang na, cok ciriek cruk luwa rumoh teungoh beungèh. Cok beurati blét cruk luwa rumoh, jikheun lé ciriek bak blét. Ka eu ilèe, gobnyan paké kèe até lé boh idong keu ciriek. Ikheun lé blét, idroe ka hana lé boh idong, ikèe ka rhung lagèe seudul bolong rhung nyoe. Pat geuboh kuah lom. Geutanyoe nyang paké harta benda nyang jeuet imbas. Nyan beuhati-hati, buet tho, min syarril waswasil khannas, daripada syaitan yang bersembunyi, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, dibisikkan lam dada manusia. Bu Iblih. Maka beungèh nyan adalah dari Iblih cara meutuwah. Peue cit ka ujeuen nah? Biôh teuh teuk mak. Ujeuen nah? Ah, mai-mai bèrèh that, na ada ujeuen hana woe nyan ka patéh ayu. Uroe kiamat kelak, ya Allah, neubi keupada ureueng hana woe nyoe, ya Allah. Neubi beubèk, tutong singoh deungon beureukat ujeuen nyoe. Nyoe soe nyang woe-woe beurati nyan tabiat kaméng. Ka. Ka. Peureulèe tapeurunoe aneuk, bèk tabi barang gaho, datang meunan brôk akai aneuk, lakoe-lakoe brôk akai, nyoe paleng bahya cara meutuwah. Meunyoe ka brôk akai lakoe geutanyoe han nyaman lam rumoh tangga, beungèh nyan pané dari Iblih, teuh Teungku peugah bukti dari Iblih, sebagaimana sabda Rasulullah, "Innal ghadaba minasy syaitan," sesungguhnya marah itu datang daripada syaitan. "Wa syaitanu khuliqa minan nar," dan syaitan itu diciptakan daripada api. "Fa innama tudfa'un naru bil ma'i," maka sungguhnya api itu akan bisa mati dengan air. "Fa idza ghadiba ahadukum," maka apabila seseorang di antaramu itu marah, kata Rasul, "falyatawadda," maka hendaklah dia berwudu. Rupanya meunyoe beungèh bèk geulungku ipe meuwudu. Eup. Nyang lagèe nyoe le aneuk miet sayang di jinoe, hanjeuet lé beuet aléh gara-gara mak hana gèt peusuci eungkôt hom. Ah, pingan-pingan meunan peusuci. Jinoe kuhèk tapeurunoe aneuk, nyoe prèh-prèh cara meutuwah. Yo teukeue hana lé soe dong imum. Nyoe na gampông daerah kamoe idéh hai teusoe lhèe boh teungku imum. Nyoe kadang-kadang lam buleuen-buleuen Ramadan, hék tamita imum. Lam gampông nyoe, walaupun na imum droe teuh, tasewa sidroe dua hana peue. Peue treuk tujuan tasewa imum, karena lé geutanyoe han sép imum droe. Tapi meunyoe generasi ka sép singoh, nyoe insya Allah hana payah sewa u luwa. Peue treuk ujeuen nah. Ujeuen nah. Tamong dalam bacut, tamong dalam bacut. Hai teungoh 12, siteungoh jam teuk sagai. Ka tamong lé, ka. Ka. Ka deungoe keunoe lé, ka. Nyoe na gampông lawét nyoe nyang tusoe lhèe boh teungku imum syedara meutuwah. Maka mudah-mudahan di geutanyoe beuna taboh yum teungku imum nyang na lam gampông. Uroe nyoe bèk watèe teungoh kadang-kadang lé geutanyoe meulinggai ureueng chik barô seutôt teungku imum. Peureulèe yaitu meudoa seutôt teungku imum. Meunyoe beungèh teungku imum pakri geuyue seumanoe manyèe bak seumiet geumè pakri. Maka beuhati-hati that. Nyan ladôm uroe nyoe na gampông nyang lhèe boh teungku imum ka sayang teukeudeh. Bahkan na gampông uroe nyoe isewa ureueng dong imum paih geukirém nyang tuha nyoe ka trép lheueh traweh. Meusibak geudong meunan ureueng tuha. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan ureueng dong imum likot pasti ceumukeh awak makmum. Eh, ka eu ilèe jadeh tawoe poh lhèe lagèe nyang dong imum. Nyan teutap beungèh nyan ureueng-ureueng nyan beungèh ureueng jamaah. Man meunyoe geusewa ureueng dong imum, muda bacut. Reuncana dek boh iti hana jak traweh hai jih, ineuk crôh manok keudroe. Meudeungoe teuk su ideh di meulasah. Lagèe nyoe su. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Adik baiti teungoh icrôh manok. Heh, sang su teungku Saipul nyan. Meuplueng bagaih lam gamba jih jak sôk bajèe, ka roh sôk BH luwa jih. Meuplueng teuh cicik, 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 meuseujid ka meukara cicik, cicik, karena keu suami suara. Paih lela teungoh meuwudhu, ieu tiba iti, lah, itu nyoe. Ureueng inong malèe jak baca cicik, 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 ikheun bak lela, hai lah, bagah jungku Saipul, bagah, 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 bagah. Hai baiti. Bak ureueng inong le malèe, meunyoe ureueng agam hana, meunyoe eu luwa gob beukah punggong, luwa dalam ka deuh lagèe beurujuek, ikheun. Ureueng agam beuho, ureueng inong han malèe-malèe. Ibu-ibu si Lela, meudeh ikheun, lalu telepon ka rhot, meunan. Ureueng inong han. Maka keuseut di baiti, pui lé. Ikheun Lela, di baiti. Ha! Plueng dum likot. Nyang gara-gara suara. Ha. Nyang keujeuet ureueng inong le malèe ka. Ha, nyan geuh meudum geuntot geubagi nyoe. Nyang peurtama na geuntot beuhe. Keudua na geuntot meubileueng. Keulhèe na geuntot malèe. Geuntot beuhe bak soe iduek. Geuntot beuhe bak ureueng agam. Nyoe ureueng agam deungon duek ngon geuh. Puak beli su geuntot geuh. Nyan ureueng agam. Kadang-kadang teungoh geuduek bak rangkang, prek! Tapike patah rangkang. Man na keu meulisan meulipiek bak luweue sayang teuh. Soe sayang teuh peurumoh bak geurah geuboh boh lawu bunoe. Tapi lam ié geuboh kuneng. Maka ureueng agam na teuh geuntot los, los, los. Alèh nyan geuntot bileueng pat iduek mandua na, inong na, agam na geuntot bileueng. Neu kadang-kadang geutanyoe inong bak tajak pesta, lé tapajoh boh labu, tapeuteubiet tajak limong, tajak teubiet, peuet. Nyai roh kudeungoe ku geuntot nyan. Kadang-kadang ureueng agam aneuk muda lirah pingan bak pesta, ya, ijak lapan deh teubiet geuntot, peuet. Maka barô beutôi geuntot nyan tasewa moto Avanza saboh, tajak u banda padum teupeuet tajak. Takheun bak supir, ka toh sigoe geuntot bileueng. Peuet nya barô beutôi ka takheun. Man geuntot malèe pat teungku, geuntot malèe teutap iduek, yaitu bak ureueng inong. Neu ureueng inong teuka sakét geuntot ka plueng binéh, cicik, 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 nyak binéh keudroe. Troh binéh barô geupeuteubiet jurus geuh nyan. Cipip tu. Nyan meunyoe ieu lé cicak, hai teumeusok lé jing iplueng cicak. Beukah bèe. Maka jeuet peujeuet beukah karena terjepit. Ha, maka lé ureueng inong ureueng agam teubak geuntot na geubagi. Maka peureulèe peugah kan geuntot malam nyoe. Nyang peurtama saat nyoe deungon na yaitu suara göt. Ureueng ramé yaitu bak-bak jamaah. Deungon lé geutanyoe uroe nyoe tajaga makanan terhadap aneuk, sehingga yaitu aneuk geutanyoe bèk sampai pajoh najih, lakoe geutanyoe bèk sampai pajoh najih. Hai. Meunyoe lam rumoh tangga, ayah ka meu'en chip, aneuk imeu'en skater, Atau imeu'en judi tapeugah bunoe. Alèh nyan geujak beuet han tem lé. Óh lheueh nyan geuseumayang geutem. Nyoe kiban cara? Kiban cara? Simak. Nya, nyoe keu ureueng tinggai lam ujeuen nyoe hikmah nyoe beuh. Nya, lôn keuneuk tanyong soe rhah breueh lam gampông nyoe, soe rhah breueh. Soe rhah breueh lam gampông nyoe. Nyak ubah, soe rhah breueh. Soe rhah breueh, mak? Ureueng inong apah that, meunan hai. Meuseu lakoe teuh seumayang han lé, ijak beuet han tem lé, gadôh meu'en judi. Kiban cara beumuubah. Nyan meunoe cara rhah breueh. Nyoe bèk neupeugah keu ureueng nyang hana jak beuh. Peuduek laju rhah breueh, beurokon ho neurhah, arah peue beurokon? Arah jarom kah? Meunoe tarhah kan? Meunoe tarhah kan? Meunoe kan? Jinoe balek. Ya, kiban neubalek, u likot keunoe rhah. Meunyoe keuluwarga teuh hana gèt lé. Tapi meunyoe keuluwarga ka gèt, bèk neubalek lé. Meuramah teuh. Ha, meunyoe ka brok keuluwarga, aneuk ka saboh macam ka kreueh até, wah lakoe ka hana teu'oh, nyan rhah breueh, balek, bèk lé ukeue, keunoe. Keunoe, puta. Cuma puta takheun, nyan nyoe kheun. Ya. Taheuet that ureueng nyan dum. Kita peurunoe nyoe taheuet that, dak ujan lagu. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Nyang geuyue kheun. Leumah leumbut teuh, insya Allah na ureueng ka teubukti daerah Tanah Pasir. Man teungku lôn lakoe keuba latéh kiban cit. Teutap cit ya Latif, nyang hék teuh lakoe Bang Nusi. Até geurhah breueh, "No, Bang Nusi, Bang Nusi." Teutap ya Latif. Man teukeudi hai ureueng agam, ureueng inong nyang ka brok akai, peurumoh geutanyoe brok akai, aneuk geutanyoe brok akai, nyan soe? Nyang geutanyoe rhah breueh. Leupah peurumoh dia beulanja, tarhah tanyoe breueh. Ma meunyoe peurumoh na ka nabon, kiban neukheun, "Ya nabon," meunan. Kon, teutap ya Latif, ya Latif, ya Latif. Nyang ka saboh. Óh lheueh nyan na saboh teuk ban-ban nyoe. Ban-ban nyoe na ureueng that brat parah, brok akai. Kok kaya tapi jeuet keu peureté, bi sabu keu ngon. Sampai jinoe jih, sampai ban-ban nyoe ka abéh keudè-keudè, tinggai saboh teuk, keudè-keudè sumen di Seumeutong abéh. Ibi idin peugah lam dakwah. Keubeutulan troh keudeh jak mubat, troh keudeh jak itok u Bandung. Ha, nu. Rupanya lheueh rehab hana puléh. Alah meureumpok keunoe woe bak dayah lôn beuet. Rupanya gurèe lôn geujok ubat keu jih hana le, pèk lé keuyak jak keudeh man. Ci cok ie aqua keunoe saboh, ci pruh nyan doa na bak droe keuh. Teuheu bandét nyan. Dipeugah lé gurèe lôn bak jih ubat, Allahummaghfir lahu. Gurèe lôn ban tinggalkan donya, lakèe beujeuet keu asoe syeuruga. Rupanya geuyue peuduek ie aqua sagai saboh glah. Aqua sedang, nyan tu. Meunyoe na lakoe ka meu'en nyoe, sabu. Rupanya saboh glah ie aqua geuyue beuet surat Yasin. Nyan tu. Lam surat Yasin na tujoh boh mubin. Mubin peurtama geuyue lakèe tulông bak Allah, geuyue pruh lam ie. Mubin keudua geulakèe tulông bak malaikat. Mubin keulhèe geulakèe tulông bak Rasulullah. Mubin keupeuet geulakèe tulông bak aulia Allah. Mubin keulimong geulakèe beugeupeutroh. Mubin keunam beugeuteurimong lé Allah. Rupanya bak ipruh ngon surat Yasin, alhamdulillah ma abu ka puléh inoe. Sampai ka ijak umrah sigoe ngon lôn. Nyan rupanya meunyoe bit yakin teuh, ie Quran jeuet tapruh keudroe teuh. Peue nyan cip domino mantong i luwa, ha? Narkoba lam utak puléh ngon ie surat Yasin. Leubeh-leubeh surat Yasin Fadilah jeuet cit. Beutôi-beutôi geupeutreun Al-Quran lé Allah, "Huwallazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur, wa innallaha bikum laraufur rahim." Dialah Allah menurunkan Al-Quran kepada hamba-Nya Muhammad untuk mengeluarkan geutanyoe daripada kegelapan kepada cahaya. "Wa innallaha bikum laraufur rahim," dan bahwa sungguh terhadap geutanyoe Allah penyantun dan penyayang. Rupanya mak meunyoe lakoe aneuk ka batat siok, nyan mita ie teurajah atau bak gurèe disinoe, atau neupruh keudroe surat Yasin, neuboh lam ciri ataupun lam dispenser. Insya Allah juga nyan ka na terbukti. Ka sampai ijak keudeh u Arab, luar biasa. Lalu nyoe mak barô lôn woe, lôn mudah-mudahan ureueng droe nyang tem peuduek khauri mulod lagèe nyoe, nyoe juga beu-ék neujak ziarah Rasulullah keudeh u Arab. Nyoe gohlom ék neujak, beuseuring-seuring neubaca surat kaya lam Quran. Peue surat rah? Surat Al-Waqiah. Ha. Ka treb ka neubaca surat Al-Waqiah, hana leupah-leupah lom. Nyan tamah saboh surat teuk. Peue surat? Surat Tanoh saboh teuk. Nyan surat Tanoh bagah lom leupah. Tahu ureueng nyoe peue surat saboh teuk. Surat Tanoh, insya Allah langsung lewat. Beuneujak keudeh, ideh rahmat Allah dum, dikeue Ka'bah Baitullah mantong, tiep uroe Allah peutreun rahmat, 120 boh rahmat tiep uroe. Di Aceh, meunyoe na malam nisfu Syakban, geubuka 300 pintoe rahmat. Pajan lom, na tabeuet Quran geubri rahmat, taibadah geubri rahmat. Hai meunurot rahmat nyan di Aceh. Óh lheueh nyan lé geutanyoe nyoe, meunyoe di Arab nyoe sabe-sabe na rahmat. Nyoe geutanyoe lam Ramadhan 10 awai rahmat. Peue rahmat, rahmat itu adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayangnya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, perlindungan, petunjuk, serta kebaikan-kebaikan lainnya. Nyan rahmat. Nyan keuh Ka'bah tiep uroe neupeutreun 120 rahmat. 60 rahmat keu ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah. 40 rahmat geubi keupada ureuëng seumayang sunat inan, ureuëng baca Quran inan, ureuëng meuzikir inan, man 20 teuk ho teungku, 20 keu ureuëng beu-beu ibadah nyang geujak wara geu Ka'bah keudroe geuh. Geu Ka'bah keudroe nyan meuteumeung cit 20 rahmat. Maka ureuëng droe mudah-mudahan beutroh neujak keudeh, udeh u Arab. Ideh na bukét kasih sayang. Bukét bak meureumpok Adam ngon Hawa ngon lôn nyang bunoe keunong nyan bi peugah dakwah mi, nyang keunong narkoba nyan, iji ka hai tueng lé-lé lakoe, lakoe salah kheun. Hai tueng lé-lé peurumoh. Jadi bak watée nyan galak-galak lom hai tem. Sinong nyan hai tem. Jadi troh kudeh bak bukét meureumpok Adam ngon Hawa, ideh kuduek dua ku, ilong kalau kawen cit mak lôn. Ka? Ilong kumeudoa beujadeh ngon sinong nyan. Nyoe ka rak jadeh mak neuh? Lôn, lôn. Ka? Awak lôn seumawe. Ka. Jadi ngon lôn nyoe, ngon lôn nyoe dua kuduek bak meureumpok Adam ngon Hawa. Ijih jimeudoa keu sinong nyang galak nyan. Ha, até jieu jih lagée eu musoh beurokon. Jadi meudoa paih iwoe beurosama. Kai meunikah dua ai. Na yue mak, na yue. Mah na undang ureuëng droe ka. Berarti hayeue that bukét nyan. Bukét bak meureumpok Adam ngon Hawa. Maka ureuëng droe kada janda-janda ka treb nyang ka jeuet bloe manok-manok jak keudeh di meudoa yue. Hai uroe nyoe peureulée meukawen cit, na lawét nyoe teungoh-teungoh nyang pancuri-pancuri daerah-daerah gara-gara narkoba nyan, tabong-tabong gah gadoh. Na inoe ka? Na gadoh tabong gah inoe? Uroe nyoe narkoba lé gara-gara lagu nyoe, ho meunan keu lagu jinoe. Memang cit katanya teler, hobi anak muda sekarang. Tadinya aku baru tahu apa maksud darinya itu. Ho, ho, haya. Dike-dike maunya minum-minum bersama dia, walau uang tidak punya, enggak usah, yang penting teler. Hana meucéh péng ureuëng, nyang penting teler. Tacué iték-iték 10 rupiah tagantoe ngon narkoba ka item. Nyan na daerah uroe nyoe gadoh iték saboh geureupôh hana meusu. Aléh narkoba ipeucong. Biasa iték kan pep, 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 kan? Kok ngeri. Na ureuëng tuha balée gadoh kaméng gak hlôh malam singoh. Rupanya teungoh ipeusieng lam ueh, peue ikheun? Soe nyang munub-munub lam ueh, soe nyan? Peue ikheun pancuri? Nek, lôn, rencana lét, let's go. Kiban gak lét ka tuha nek, peue ikheun? Kacok ka laju keudeh uroe kiamat tameurumpok. Nyoe ka jeuet mita nyoe, jeuet beujeuet keu sekuriti bak rumoh. Nyoe ka lheueh pancuri nyoe. Óh lheueh nyan uroe nyoe gara-gara narkoba tabong-tabong gah ureuëng, honda-honda gadoh. Uroe nyoe bah hana ngon bloe narkoba jeuet tuka ngon kaméng. Seubeutôi jih meunan tajak beuet sabé nyan jeuet narkoba, kon narkoba sabé jeuet. Sabé toh, kon sabé putéh nyan, tapi toh nyang saboh mok 5000. Nyan bloe aju, péh ngon asam boh limeng nyan hana peue. Meunan cit bakong, bakong jeuet, bakong toh, bakong asoe nyang nek culok lam gusi, tapi keu biléh idong inoe. 10000 geubloe nek. Nyan jeuet. Bék uroe nyoe hana péng tabloe ganja, tapiep ganja, hana péng tabloe narkoba, tapiep ganja. Ha, daerah kamoe na pungo ureuëng bak geuwoe. Bah geu-eu cicak lé geupiep ganja, boh trong pungo lom tamah. Raya that buya bintéh lagoe mak. Keu cicak buya pike. Ieu ôk mak, mak panyang that taloe bak ulée neumak, keu ôk mak taloe peugah, le reuneng, leupah dosis. Meureumpok jamok, jamok ibi saleuem. "Assalamualaikum, he raja jamok. Hok kau hok bukaya mita, asai dari ié kupi jeuet keu baja, kutet panyöt mata keu seupôt watée kulimbot kah i luwa, kulôb kée lam keulukah papu kah i luwa." Keu jamok ka ibi saleuem, pane gak lam ureuëng. Maka kali nyoe keuh jagalah generasi. Orang sukses itu bukanlah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan. Bék uroe nyoe neupike kadang-kadang na ureuëng ka kaya tiba-tiba mendadak ka sukses. Kadang-kadang keureuja tan dumpuhan tapike ka hayeue, ipeugöt rumoh meutingkat tanyong beutrabot. Meunyoe tiep peugah ureuëng sukses ibloe dumpeue toke sabé, uroe nyoe dumpeue ibloe. Meuhai uroe nyoe keudè binéh jalan gara-gara toke sabé. Tajak deh tiep bloe 100000 simètè, ijak jih sijuta simètè tueng. Igok cuci péng. Maka meunyoe neupeugah ureuëng sukses dumpeue ibloe, toke chip nyan dumpeue ibloe. Cuman putra cit ureuëng sukses, orang sukses itu bukanlah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan, akan tetapi orang sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan kebaikan dalam hidupnya. Nyan baru sukses. Lam beuet na tanyoe, lam ibadah na geutanyoe, troh bak berarti geutanyoe uroe nyoe troh bak seumbahyang na geutanyoe, meuseudeukah na geutanyoe. Man nyang hayeue saboh teuk troh bak tim seh na geutanyoe, troh bak tim sah na geutanyoe. Ka ladôm hayeue tim seh, na teukeudi duek caleg bak keudè, nyan kon mada ié geucok, troh bak sabon manoe, minyeuk makan, nyan bèrèh. Apa? Ha, lam gampông nyoe, nyoe troh dewan lam gampông nyoe caleg nyan, nyan piôh bak keudè, nyan cok laju. Baygon, sampo, breueh saboh sak cok laju. Sabab teungoh na ribang lé nyan. Nyan uroe nyoe dum ureuëng meupolitik beuteupeue politik kayèe tupat jeuet keu lintek. Isie manok ipeugah iték. Nyoe Abu. Maka uroe nyoe bèk gara-gara péng sitoh ribèe limong thon rugoe. Uroe nyoe bèk gara-gara jintat saboh sak breueh, saboh sak breueh jintat. Saboh sak breueh, lheueh jijok saboh sak breueh, limong thon ipeudeuk neuh. Lôn deungoe meunyoe masalah politik, maka koh lé ilom beuh. Ho Rizal TV, ho tak kira, tak koh lé ilom lé. Maka berhati-hati that. Tapi toh nyang neutop, nyang item peugöt kontrak itam mata putéh, nya kon. Jeuet ka mita suara gampông lôn, meulasah lôn lheueh, nya kon. Meunan cara kompak kali nyoe lheueh meulasah insya Allah. Neukheun bak awaknyan, pageue lôn ka lheueh. Soe tamong DPRA keunoe, soe tamong DPR RI keunoe, soe tamong DPD keunoe, jeuet teken kontrak. Ék ka peuleueh meulasah meunyoe kah meunang. Tapi singoh meunyoe kah lheueh meunang, hana ka kalon kamoe. Nyan ho kujak, bak rumoh kah, bak rumoh matuan kujak. Nyan keuh Abu. Nyan insya Allah maju gampông nyoe Teungku. Nyan titipan lôn ureuëng droe bèk bangai. Sagoe rot deh tim seh saboh, sagoe rot deh saboh, meupaké rot deh rot nyoe. Itanyoe tapaké, tapeulok blah deh, bilok blah tanyoe, blah tanyoe peulok blah deh, pane ya dem lok bak tanyan. Nyang na paké, i blah deh tim seh, blah deh tim seh. Tanyoe paké, sabé cara meucang-cang, ijih singoh tem meunang, hehe, teurukok sibak. Sibak agam singoh tem meunang awaknyan. Ideh iduek keudroe wék-wék aki, ijih awaknyan hana musoh. Ideh singoh ijép kupi saboh glah, saboh glah dua i. Geutanyoe tapaké ngon cara tinoe. Makanya ka jeuet piôh, nyan politik bangai. Tapi politik carông, politik nyang beureusi, jeuet ka mita suara gampông lôn, tapi peugöt bata-bata ku bèk lé-lé teuh ujeuen kamoe teuh dakwah nyang mangat duek. Nyan ka mak? Nyan ka Abu? Nyan sa teupèh-teupèh keudeh. Ka beureh, nyan inan ju lé bèk lé that. Óh lheueh nyan nyang teurakhir dipat lôn, ka hana hayeue that-that geutanyoe cara meutuah. Ka hana hayeue that-that. Geutanyoe kiban cara udép bèk mangat gob. Meunabi Muhammad neupeugah ureuëng paleng gét udép adalah khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang baik adalah manusia yang beri manfaat bagi orang lain. Nyan barô göt. Neuilée Nabi Muhammad meunyo nak peugah dakwah lagée nyoe, niat ikuti jejak Nabi. Nyoe rot segi Nabi sehat mantong neu, kan na ureuëng nyang ikuti jroh. Nabi Muhammad dokto ikirém keu Nabi, dokto sakét. Nabi Muhammad hana sakét. Rupanya bak ilôn Nabi Muhammad nyoe hantom sakét kareuna di gobnyan hantom geupruh makanan tutong neu. Hantom, di geutanyoe pane meunyoe na kuah-kuah leumak. Nyan hana si ngon musém ujeuen, ureuëng cruh bakwan binéh jalan. Nyan meunyoe ureuëng geutanyoe le deuk, meunan geurhem honda, bakwan 5000. Nyan baleuh jirueng lam minyeuk. Geucok bakwan, geupajoh, pat geupruh labah. Nyan le meuka-meukayap ureuëng geutanyoe panas dalam. Maka meunyoe peudakwah nyoe ikuti Nabi, oh lagée nyoe makanan bék pruh-pruh. Óh lheueh nyan Nabi Muhammad nyoe akhlak gét that. Nyoe Nabi Muhammad na sidroe Yahudi tuha, watée lewat Nabi Muhammad, jiôh Nabi, tapi geureudeh babah meunoe. Geucok ilah. Gara-gara kalon Nabi ureuëng tuha sayang keu Nabi Muhammad hana geujak keudeh, kana ureuëng tuha geupeutoe keunoe dua boh langkah teuk. Peue tujuan? Nyak bék rubah ureuëng reudeh babah keu Nabi. Geutanyoe pane meunyoe reudeh geuneuk beungoh nyoe inoe, 3 meter teuk asai keudeh. Nyoe Nabi hana geupeutoe bék rubah ureuëng tuha nyan cok ilah. Kali nyang keulhée meutamah tolom, adak geureudeh troh laju han rubah ureuëng Yahudi bunoe. Tapi tatkala hana soe reudeh babah lé, Nabi neutanyong bak ureuëng nyang sikeulileng nyan, "Soe na teupeue ureuëng reudeh babah keu lôn nyoe ho basa Aceh?" Basa Aceh. Hana sarang, sang sakét geuh nyan. Pat rumoh, itu nyoe rumoh. Tapi geujak rumoh, meusilah tanyoe geuba saga kupi, geujak troh keudeh bak rumoh. Di ureuëng tuha nyan kayong, "Peue, kai reudeh balek tulông nyoe?" Kheun Nabi, "Kon, Bak saweue gobnyan ba saga kupi nyang meulakée bagah puléh. Inan terharu ureuëng nyan deungon akhlak Nabi. Rupanya ka meudoa puléh sakét, inan keuh ureuëng nyang mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geutamong Islam, yaitu deungon peue? Deungon peue? Akhlak. Maka Nabi Muhammad jeuet keu rahmat sikalon alam, jeuet keu ubat, jeuet keu peunawa, peue jeuet. Meubak saboh uroe mantong hana Nabi rumoh na ureuëng mita seudeukah, ureuëng gasien. Jadi bak hana Nabi Muhammad, istri Nabi neujok lah bajée Nabi Muhammad keu ureuëng mita seudeukah. Rupanya di ureuëng mita seudeukah jiteupeue nyoe bajée Nabi seunang. Kon u rumoh geuwoe, keudeh istilah jok pasai keudeh geujak. Peubuet pasai geujak lelang bajée Nabi. "Eh, bajée Nabi Muhammad. Soe na peureulée?" Idong ureuëng dum, "Padum?" Ka ék tender lah inan. Mami teukeudi ureuëng gampông nyoe na ureuëng nyang mita seudeukah u gampông nyoe. Hana péng neujok daster beukah rot geutueng. Nampak na daster lôn. Geujak keudeh u Sigli jak lelang, daster ka lelang. Ék na ureuëng jak. Seumbahyang tan beuet han. Tapi bajée Nabi Muhammad ipeurab di ureuëng. Rupanya na Yahudi sidroe nyang kaya buta. Bak sagoe neuduek geusah bak lamiet. "Hai putra, ipai teungoh lelang-lelang." "Jak eu leh." Ijak lah lamiet nyan. Rupanya teungoh ék paleng tinggi ureuëng gasien bunoe teungoh geupeupah nyang paleng le geujok bajée nyan. Tiba-tiba berarti geuwoe lah ureuëng nyang lamiet bunoe bak ureuëng buta nyan, bak bos geuh. Rupanya teungoh lelang bajée Nabi Muhammad. Hah? Sontak geuh. Jak bagah ék tender. Paleng tinggi bék ék-ék gob. Ha, karena gobnyan peue payah geumeupéng gob. Geuék geuyue babrat tinggi. Adak lam gampông nyoe keunan sigoe tajak keudeh nyoe. Meugob bayeue api habéh teumok tapajoh dumpeue nai nyoe. Nyan até nama gob bayeue nyan boh buh poding boh manok weng cek pon tajép kan. Nyoe droe teupéng pane keu ie pu ie taboh jus, jus pu jus roh na péng boh putéh mantong. Nyoe péng gob pane, nyoe hôi nyang ikheun gob nah, nyoe péng gob. Apa jaju? Pajoh laju. Padahai kon gob nyang bayeue, gob bayeue nyan. Nyang di ureuëng bunoe hayeu that baik tender paleng tinggi teugeupak lamiet nyan. Ié dia teugeupak kai tu nyoe. Oh, berarti roh nyoe paleng le keunoe, keunoe, keunoe. Nampak bajée bayeue paleng le. Sehingga woe lah bak bos, cok péng-péng, cok bajée-bajée, jok lah péng keu yaitu keu lamiet, keu nyoe puna lamiet nyan keu ureuëng nyang mita seudeukah gasien bunoe. Rupanya gara-gara bajée Nabi Muhammad ureuëng gasien mita seudeukah bunoe ka kaya. Ka le péng. Icok bajée berarti lé lamiet nyan ijok bak bos nyang buta bunoe. Jadi di ureuëng nyang buta bunoe geukheun ka kupatéh droe keuh. Ék ka seumike bajée nyoe. Berarti mulai uroe nyoe droe keuh kupeumeurdeka. Ka meurdeka lom soe? Ka meurdeka yaitu lah lamiet ngon bajée Nabi Muhammad. Nyang peurtama berarti ureuëng gasien ka kaya, nyang keudua lamiet ka meurdeka. Rupanya ureuëng nyang bunoe nyang buta nyan geupuwoe bajée Nabi Muhammad keudeh u rumoh geuh, peubuet geuh, rupanya hana geurhah ilée, geucok bajée Nabi Muhammad meugeusôk teuk bak watée nyan. Ya Allah, ya Rabbi, deungon beureukat bajée gaséh Droeneuh, ya Allah, ya Rabb, neubi beupuléh mata lôn nyang buta deungon mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak neusôk bajée Nabi nyan ka puléh buta ureuëng nyan. Berarti deungon beureukat bajée Nabi puléh buta gob, lamiet meurdeka, ureuëng gasien kaya. Lheueh geurhah bajée geulipat geusok geujak intat balek lom keudeh, yaitu bak istri Nabi, hayeu that Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad lé geutanyoe peureulée lagée malam nyoe, yaitu tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Meudum ié babah Nabi jeuet yaitu keu ubat. Nyan ban hebat Nabi Muhammad. Pat teungku neupeugah ié ubat, ié babah Nabi, ié até Nabi neuk poh suboh. Até geugantoe yaitu ngon Saidina Ali. Musoh teungoh éh, Nabi neuteubiet ngon Abu Bakar neucok yaitu abée, neubaca peue ayat dah? "Wa ja'alna min baini aidihim saddan faghsyainahum," peue? Nyan ayat nyan. Nyan ayat nyan. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan." Ya. Ya. Ya, nyan ayat nyan. Lam surat peue? Surat ya. "Faghsyainahum fahum la yubsirun," geupruek. Nyan berarti ayat nyan jeuet keu doa peurabon. Maka teukeudi na razia cit teuh baca meunyoe bi drop mungken ié hana gleh rhah nyan. Nyan jeuet jama nyan, jeuet doa peurabon. Jadi bak lheueh neujak Nabi nak pareksa lah lam gamba nyang teupaéh Nabi, bak ineuk tarek limbot ka Ali. Puah. Ali sibak agam nyan. Puah. Yo ya trép ukir Muhammad nyoe, ka payah trép meunurot nyan. Keusiap bai jeungi ka na tapak Nabi. Teungoh geujak, ipeugah lé cicak putéh, "Hai, nah, tapak Nabi Muhammad ngon Abu Bakar, ipat lam guha Saur keudeh jak." Nyang keujeuet cicak nyan jeuet poh, cicak putéh. Maka meunyoe lam gampông nyoe beu-o beuet ureuëng, nyang droeneuh meuseubeuet malam peue inoe, malam beuet. Peue malam beuet inoe? Malam Jumat. Nah, droeneuh nyang beu-o beuet, nyan mé karét sikrek beurayeuk atau pusu, timbak-timbak cicak keu droeneuh. Piu, cicak. Nyan meunyoe sigoe maté le pahala. Droeneuh bèk neubeuet, droeneuh timbak-timbak cicak, biet cit. Piu, ka jeuet keu tukang timbak cicak droeneuh. Jadi teungoh-teungoh seutôt tapak Nabi, na tarueng jiron lah. Gadôh tapak Nabi. Maka tarueng bèk poh-poh sayang teuh. Óh lheueh nyan merpati jipeugöt umpung bak guha. Óh lheueh nyan rambideuen jipeugöt umpung. Bai eu berarti lé musoh. Bai ijai hana lé tapak. Salang guha. Ha mungken kok mirah pati ngon nyang keuraleueb na inan. Ya, sehingga iwoe lah musoh, lé woe musoh Nabi istirahat lah, yaitu lakée jeuet na idin bak leumueng, yaitu Abu Bakar. Teungoh-teungoh yaitu istirahat ngon Abu Bakar, meucunggok teu uleue lam guha. Di Abu Bakar bak uleue, pap, geutôb laju. Icatok jaroe, pap, icatok jaroe. Ah, sakét jaroe, jaroe Abu Bakar. Beudôh Rasulullah, "Peue jeuet?" "Icatok lé uleue, ya Rasulullah." "Hai uleue, keupeue ka catok Abu Bakar?" "Ya Rasulullah, cukôp treb lôn rindu keu droeneuh. Lôn teupeue droeneuh jak lam guha nyoe." Man Abu Bakar, wak jingeuk droe geutôb mu catok geuteuk. Rupanya gara-gara geutôb icatok, sehingga geucok jaroe Abu Bakar, geureudeh bak Nabi puléh. Maka Nabi Muhammad berarti syedara meutuwah, nyoe berarti meudong ubat jeuet keu peunawa. Maka wajar geutanyoe rayakan uroe lahé Nabi. Nyoe berarti lé geutanyoe mudah-mudahan beuteumu syafaat Nabi, ujeuen pih ka jitôh hai mak meutuwah, karena lé geutanyoe jeuem pih ka rab teungoh malam, maka neuingatlah bak malam nyang sangat mulia nyoe, leubeh-leubeh titipan lôn saboh teuk bak ureuëng droeneuh. Nyoe di akhé dakwah malam nyoe, mungken lôn peugah ka hana hayeuen ibadah, jeuet neucok contoh juga bak saboh binatang nyang neuabadikan nama lam Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa'un linnas," yang keluar daripada perut lebah oleh minuman yang menyalahi segala warna, padanya minuman itu menjadi obat bagi manusia. Peujeuet sampai bak unoe neuk peuduek ubat lé Allah. Pakon han bak-bak jamok mantong, pakon han bak-bak lat-lat mantong, tatkala peureulée keu ubat mangat bak tacok. Peujeuet syedara meutuwah. Meunyoe bak unoe tajak cok ubat, meunyoe hana doa, iteumeung dong boh iték bak ulée teuh kah? Icatok. Maka peujeuet pada saat Allah Subhanahu wa Taala ingin memberikan wahyu kepada makhluk terbang seluruh jih, neukheun lé Allah, "Sungguh bak uroe nyoe lôn akan lôn letakkan di antara kalian sebagai obat penyembuh bagi manusia." Bak ideungoe watée nyan, yaitu geuneuk peuduek, yaitu ubat keu manusia, keu khalifah, sehingga mandum merasa teukabur dan ria, tok hana teukabur adalah leubah. Roh ikheun, "Soe lôn nyoe?" Dan han mungken Allah jak peuduek nyan bak lôn. Maka dari itu, Allah mengangkat derajatnya dan meletakkan di mulutnya dengan sebab tawadhu. Maka ureuëng-ureuëng nyang peureundah droe nyoe akan tinggi derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe takaji-kaji masalah leubah, tasingkat laju syedara meutuwah. Nyang peurtama, leubah jiisab daripada saripati bungong. Teuntée saja tagét-gét, maka taanggab droe teuh ka jeuet keu ureuëng mukmin, meuri peue taisab nyan tagét-gét. Haiek taisab lagée bakong bunoe nyan haiek teuh, keu ganja hanjeuet haiek teuh geutanyoe, óh lheueh nyan sabe-sabe haiek teuh meunyoe tanyoe ka mukmin. Nyang keudua, tatanda droe ka jeuet keu ureuëng mukmin meuri, setiap tapeuteubiet lé geutanyoe jeuet keu ubat keu gob, jeuet keu peunawa keu gob, tatkala mita nasihat bak geutanyoe tajok keu gob nyang gét. Orang yang baik itu adalah orang yang anggap orang lain lebih baik dari dirinya. Meunyoe geutanyoe troh gob bak tanyoe, nyang jeuet tapake, nyan tanyoe gohlom jeuet keu mukmin. Óh lheueh nyan nyang keulhée, tatanda droe teuh lom. Jeuet keu ureuëng mukmin meuri, neu-eu, di leubah mantong, jidong bak cabeueng kayée, troh meureutoh boh, teutapi han patah cabeueng kayée, neu. Tatanda droe teuh ka jeuet keu ureuëng mukmin meuri, hodom ho tajak hanjeuet meuganggu gob gara-gara troh tanyoe. Bék troh tanyoe gampông nyan tukang adu domba, bék troh tanyoe lam gampông tukang teubarkan fitnah, bék troh tanyoe lam gampông gob, yaitu tukang peupake gob. Maka lam gampông mandum na dengki dan ria teukabô. Cuman ubat dengki nyan hana bak rumoh sakét. Ubat ria hana bak rumoh sakét, nyan nyang na lam Al-Qur'an. Maka beuseuring-seuring neubaca Qur'an, nyak gét até neuh. Meunyoe até neuh nyoe gét, laén mandum gét. Peujeuet? Karena hati adalah raja dan mandum bala tentara. Meunyoe até teuh gét, nyoe mandum gét. Meunyoe geutanyoe até teuh ka maté, nyoe até jeuet keu rumoh syaitan. Meunyoe até jeuet keu rumoh syaitan, jih nyang mat kendali, nyan keubaikan jicang, nyang tameu'en sabe bak keuburukan syedara meutuwah. Dan nyang teurakhir, le tapeugah keu leubah, cuma bak ujong, di leubah, meunyoe hana tapeukaru jih, nyan hana jipeukaru geutanyoe. Teutapi tatkala tapeukaru umpung unoe, nyan meunyoe hana helom, nyan iteumeung boh sigumbong bak ulée. Nan eu unoe. Nan eu unoe, icatok teuh. Maka tatanda droe teuh ka jeuet keu ureuëng mukmin meuri, tatkala jiganggu seuiman, seuakidah, tatem geutanyoe. Teuh cuntoh tameutem lagée teungoh teujadi di Palestina. Ka han troh tajak keudeh, seuiman seuagama teuh nyang na peue harta benda. Uroe nyoe listrik hana lé ka ikoh, ie beureuséh hana lé mak uroe nyoe. Makanan uroe nyoe payah pajoh boh-boh timon dari hasil video baroe. Tapi tatkala uroe nyoe geutanyoe na berpartisipasi, na ureuëng buka donasi, tajok bak-bak MPU, ta-eu bak pat na ibuka donasi, tambantu syedara-syedara teungoh ditindas oleh Zionis Israel laknatillah. Beurôh geutanyoe, nyoe ka hi geutanyoe ureuëng mukmin. Maka syedara meutuwah, oh teungku lôn hana harta benda, meudoa bak Allah, "Ya Allah, selamatkanlah, ya Allah, bumi Palestin. Ya Allah, selamatkanlah, ya Allah, yaitu Masjid Aqsa, ya Allah." Masjid nyang pertama jameun keunan kiblat tanyoe, dan masjid nyan saboh saksi bahwa disinan kheueh Nabi Muhammad tatkala Isra Mi'raj. Maka, ya Allah, menangkanlah kaum muslimin daripada penjajah-penjajah Zionis Israel laknatillah, ya Allah. Hancurkan mereka, ya Allah. Berikan kemenangan kepada penduduk Palestin. Tameudoa, nyan ka roh tanyoe cit mak. Hana péng ngon tajak, hana péng ngon tasumbang. Doa jeuet cit, karena doa merupakan senjata yang ampuh bagi orang-orang mukmin. Maka berhubung nyoe ka teulat that, tacok keusimpulan malam nyoe. Meunyoe geutanyoe pengen udeb lagée udeb ureuëng nyang bahagia, meninggal lagée meninggal mati syahid, selamat bak uroe pengiringan, perlindungan pada uroe nyang panas, petunjuk daripada kesesatan, beusering-sering neubaca Al-Quran, karena Al-Quran itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Mudah-mudahan tatkala tanyoe bak Allah, beujeuetlah Al-Quran menjadi imam geutanyoe. Bék teuh tanyoe imum teungoh lam kubu, hana meuseut-seut, bék neuseuôt imum gampông beuramah teuh. Maka beuék neukhatam Al-Quran sigoe troh, nyak na ngon lam kubu, walau sithon sigoe, walau 2 thon sigoe, beuna neukhatam Al-Quran. Maka berhubung nyoe ka teulat, jinoe tabeuet jaroe ju. Daerah nyoe kiban baca doa, lôn beuet, lôn baca doa ron lamin atau ron baca doa lôn lamin, kiban inoe? Kiban inoe? Ha? Oh, lôn baca doa ron lamin nah. Bak nyoe mak jiôh la, oh, nyoe lôn tinggai di Gedung Samudra Pasé, daerah meukat martabak durian, atau deungoe? Martabak boh durian. Nyang Abu daerah nyan neujak, inan tinggai lôn, kon keudè lôn sering teubiet keunan. Teukeudi ureuëng droeneuh mandum troh keunan gedong, ikeue martabak durian, nyan piôh ju bak keudè, pajoh biang hawa laju. Meunyoe hana troh lôn, bayeue keudroe joh na peue. Nyan mungken kupreh ureuëng droeneuh ilôn. Maka nyang penting that-that tameudoa bak Allah, ka meuturi lagée nyoe cara meutuwah nyang lôn peugah bunoe meusiputra, yak beuet beunan, yak beuet beuh. Óh lheueh nyan seumbahyang beuna, ibadah beuna, dan saboh titipan meulintée beuhati-hati piléh. Neudeungoe mak? Kadang-kadang tapeugah bunoe ka agen chip, agen narkoba, cukup ka le. Gohlom habéh chip, gohlom habéh narkoba, ka iteubiet lom slot, slot, slot. Berhati-hatilah. Slot, slot. Kon silop mak, slot. Slot judi cit. Judi, meunyoe geutanyoe meunang keutagihan, talo peunasaran, han putôh-putôh bah judi. Mudah-mudahan lam gampông nyoe beujiôh judi, beujiôh keumaksiatan, beugeubri rahmat Allah lam gampông nyoe, beudamé sabe, dan seumoga Allah Subhanahu wa Taala beugeubri ureuëng lam gampông nyoe mandum menuju syurganya Allah nantinya uroe kiamat kelak, yaitu dengan seutôt ridha Allah, dengan lewat na pengajian dan ibadah kepada Allah. Amin, amin ya Allah. Mudah-mudahan uroe kiamat geutanyoe beubersama dengan ureuëng geuberikan nikmat oleh Allah. Pun buet jaroe. Peue jeuet neukhém? Hai, neupeue laju. Mat, pupoh ka, Mat? Pupoh ka, Mat? Pupoh ka? Poh 12? Ha, ka jeuet. Meudong ujeuen lagée nyoe biasa, ureuëng pandai meuujeuen langsung beureutéh ma geuwoe nyan na, göt ureuëng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا وذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah sumbernya keselamatan, daripada-Mu datangnya keselamatan, kepada-Mu pula kembali keselamatan. Karenanyalah, berilah hidup kami selamat dan masukkanlah kami ke dalam surga Darussalam. Maha suci Engkau dan maha tinggi Engkau, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ya Allah, ya Tuhan kami, tertibkanlah keadaan kami, baguskanlah tindak langkah kami, dan selamatkanlah kami dari derita fakir dan kehinaan, dan jagalah kami daripada segala mara bahaya dan wabah penyakit, terutama penyakit taun dan lain sebagainya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkanlah bagi kami di dalam mengurusi semua persoalan dunia dan agama, serta sampaikanlah kepada cita-cita kami dengan baik. Ya Allah yang Maha Merubah masa dan keadaan, robahlah keadaan kami kepada nasib yang baik. Ya Allah yang berlimpah karunia-Nya, yang menciptakan segala yang ada, tolonglah kami untuk berniat dengan baik di dalam segala ucapan dan tindakan. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dan agama kami, serta janganlah Engkau cabut iman kami sewaktu meninggalkan dunia ini, dan janganlah Engkau kuasakan pimpinan di atas kami orang-orang yang tidak takut kepada Engkau, serta tidak ada rasa kasih sayang kepada kami, dan berilah kepada kami kebaikan dunia dan akhirat. Sesungguhnya Engkau kuasa di atas segala sesuatu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya sekian nyang dapat Tuan sampaikan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Kadang na menyinggung perasaan teungku-teungku dan mak-mak kan peumah dong. Nyang jeuet neucok ileumé neucok, lôn jeuet timang kembali. Terima kasih kepada Teungku Son, luar biasa Son Bang Mahdi. Jadi nyoe langganan ureuëng droen Teungku ah. Son nyoe habéh su dah. Han paroe su tu son nyoe. Dipertahankan son nyoe sabe, luar biasa. Terima kasih juga kepada YouTube Orizal TV, syedara meutuwah. Nyoe jeuet neusaksikan balik di YouTube Orizal TV blah dih. Na saboh teuk, yaitu terima kasih kepada YouTube Tazkirah Official yang telah berhadir bak malam nyoe. Maka hanya sekian. Ridallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.